Элчан хьадисе вайга ладогӀалуш ца хилчи, яра самаболуш болчу нахана дуьхьал беш, хӀокхеран харцо гучуйоккхуш беш ма бу хьехам. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀена хила долуш долчу Бухарис, Муслимс, кхин баккхийчу мухьаддисинчу далийначу хьадисашкахьа, къемат де далале хьалха кегий нах гучубевр бу боху. Гуш буй шуна кегий нах? «يقولون من قول خير البرية», Дала кхоьллина долуш долчу халкъалахь уггар дикох волчу, веза волчун, мила ву иза, элча ву, цуьнан дешнаш дуьйцуш хир бу шуна уьш. Бакъоне кхойкху бохуш хир бу шуна уьш, бакъонах хир бац шуна уьш. Къуръан доьшуш хир бу шуна уьш, Къуръан логе хьалдер дац шуна церан. Ийман кхайкхош хир бу, ийман логе хьалдер дац шуна церан. Къуръанах кхеташ хир бац шуна уьш. Масийтта хьадис ду уьш, дастина олу ас. Делан халкъалахь боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яра санна догӀу ИГИЛ, и ДАИШ олуш йолу шуна ИГИЛ юй, хӀокху дуьнен чохь болуш болчу Ӏеламнаха уьш хаварижаш бала сацийна лаьтташ ду. Ваххабистийн кӀорнеш юй, хаварижийн кӀорнеш ваххабисташ ю уьш. Суннат охьа болуш болчу Ӏеламнехан, баккхийчу Ӏеламнехан барт хилла, ИГИЛ поддержать еш мел верг а иза хаварижех ву боху. Хаварижаш муьлш бу? Бусалба нах хьакъаьстина, шаьш бен бусалба ца хеташ, бусалбанийн паччахьна, бусалбанийн тобанна дуьхьал яьлла йолуш йолу тоба ю иза. Иштта определение Ӏеламнаха. Тхо бен бусалба а дац, шу кафирш ду, шу муртадаш ду аьлла. Пайхамар хӀун аьлла церан хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀена хьадис ду шу, бух болуш: «الخوارج كلاب النار». Хавариж жоьжахатин жӀаьлеш ду аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вукху хьадисехь боху, уьш Делан халкъалахь уггар вон нах бу шуна. Шен умматах болчу уггар дикачу наха уьш хӀаллакбийр бу шуна, уьш бойур бу шуна боху. Хьовсал, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «طوبى لمن قتلهم أو قتلوه». Уьш байичарна ялсамани чохь декъало ю шуна, церан карах веллачунна ялсамани чохь декъало ю шуна иза. Тахана буквально Ӏуьйранна Ингушетера цхьана шайтӀано боху соьга Инстаграм чохь язйина: «Мы тебя не забудем, иншааллах», боху цо. Шаьш хьо вуьтур вац хьуна, боху цо. Цо и мел олу сакъерало сан. Алхьамдулиллах. ШайтӀанаша, жоьжахатин жӀаьлеша, цара со къобалвеш ца хилчи, царна со везаш ца хилчи, со элчано къобалвеш ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Суна кхаъ бу-кх иза. Делан дуьхьа цаьрца мостагӀалла а ма ду. Мискъала зарратал, мискъала зарратал бохуш стаг хӀун ду шуна аьлча, шина декъе екъалуш йоцуш йолу жима хӀума ю-кх иза, мел жима хӀума ю. Оццул церан хам бусур деш дац, оццул барамехь царах кхоьруш дац, ГӀалгӀайчохь гӀоьттина уьш хӀинца, тхо салафиташ дуй, тхан Ӏакъидат Ахьмад ибн Хьанбал дуй. Шквальный огонехь Ӏилма ду царна дӀа чу детташ. Вай муфти хьалха а волуш, оха вызовш ю церан, Ӏелам нах ю бохуш йолуш йолчу пхьагалшка еш, хьадуьйла, охьаховша, Ӏилма къовса, Делан дин къовса, ши бутт кхочуш бу тхан, цара тхуна жоп ца луш. Цара хӀун боху хаьий шуна? Вай цхьаболчу молодёжо къобалвеш волу Чумаков бохуш волчу оцу боьхачу хӀумано боху: арара Ӏелам нах бало беза. И къобалвеш хила болуш болу Ингушетера дукха кегийчу нах бан. Ахлу сунна вал джама'а, наш бывший возлюбленный, повторяю, подчеркиваю, бывший возлюбленный Хьамзат бохуш къамелаш деш бу, шайн вызов елча, хӀинццалц шу хӀун дуьйцуш дара? Тхоьца Ӏилма къовса цхьа а вац, тхоьца диалог еш цхьа а вац, тхоьца дискусси еш цхьа а вац бохуш дара, ши бутт кхочуш ма лаьцна, аса жоп ца луш, нохчийн къоман Ӏелам наха, республикан муфтина аса жоп ца луш хан дӀа ма яьлла бохуш, шайн кегий нах царна тӀаьхьара дӀабовлуш бу хӀинца Делан къинхетамца. Хьовсал, Аргун бахархой. Тахана воккха стаг ву хӀара Хьамзат-Хьаьжа. ХӀара рузбанехь веачи, чӀогӀа там хуьлу суна. Валлахи, рузба къобал хили-кх олий дог паргӀат ма хуьлу хӀара хьавайча. Ӏедал, керста Ӏедал долчу хенахь, ламаз деш волу стаг хьийзочу хенахь, коммунистийн Ӏедал долчу хенахь, Хасавюртара, Аргуне шу дукха дахарш, субботехь Мирулицера шаьш Дала декъала волу иза. Цунна хӀусаме хьа а вогӀуш, тхуна Къуръан хьехна ву хӀара. Кхуьнан мутаӀелим ву со. ХӀокхо Ӏамийна долуш долчу тажвидаца, валлахи, куралла еш ма ца боху ас, дозалла деш ма боху ас, Дамаскахь Сирахь университетехь петта ма даьккхина ас, хӀокхо сайна Ӏамадарца. Хьехархочо, Ӏарбочо, хӀара иностранец вашшехь, эхь ца хета шуна бохуш, Ӏарбоша тройкаш дохуш, четвёркаш дохуш хенахь, хӀокхунна беркат шема вахьадиллина ас. ХӀара гой шуна, Дала кхунна хан яхьойла, воккха стаг ву-кх хӀара, валаза Дела воцург ца волу. ХӀокхо тхан дина хила долуш долу хьекъале доцца тешалла, хьовсийша, хӀара маьждиг паччахь бусулба хиларна тешалла кхачаме ду-кх хӀара боху. Шайн заманахь кху кепара паргӀато хилла а яц боху. Ас аьлча-м цхьана томан дуьйцу моьттур дара иза. ТӀаккха хӀокху воккха Ӏелам стаг вара, Делах кхоьруш вара, вайна хилар юкъахь беркат вара. Хьалхе дуьйна дӀа болх беш дуьхьал дош олуш сайн шиллигана хаза а хезаш, хьавеана ву хӀара. Хьалхе дуьйна дӀа царна дуьхьал волуш, динца, Делан дуьхьа царна дуьхьал волуш хьавеана ву хӀара. Иштта вай дӀабахана хилла болуш болу баккхийрий Ӏеламнах бу. А пайхамаро эхир заман хир ваьлла йийцина йолуш йолу жоьжахати, жӀаьле боьха тобанах дӀабетталуш хила болуш болу вай доьзале, вай ойланца уггар хьалха ни Рамзан гергахь, ни Ӏедална гергахь, Далла гергахь, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахати чохь жӀаьлеш хир ду аьлла йолуш йолчу тобанах дӀабетталуш ма бу вай доьзал. Далла гергахь хьалха баха шайн доьзалш. Дала ма боху: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Шайн догӀмаш хьалха даха жоьжахатех, шайн доьзалш хьалха баха жоьжахатех. И хӀун жоьжахати ю аьлча: «وقودها الناس والحجارة». Адамех Дала хьаллатор йолуш, тӀулгех Дала хьаллатор йолуш жоьжахати ма боху и Дала, мел онда аят ду иза. Шайн догӀмаш хьалха даха жоьжахатенах, шайн доьзалш хьалха баха жоьжахатенах. АллахӀ Дала ма боху и Рамзан бахале хьалха. Рамзан тӀечӀагӀдеш ву вайга Дала бохург. Хьовсийша, элчано ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أهان سلطان الله أهانه الله». Делан лаьтта тӀехь паччахь сийсазвеш верг АллахӀ Дала сийсазвийр ма боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «من أكرم سلطان الله أكرمه الله». Паччахьан лерам бинарг АллахӀ Дала цунна лерам бийр ма бу боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокхара боху, бусалба динна маьрша леладойтуш дац, хӀан-хӀа, и дац церан иза. Оха, дешна наха, оцу ваххабистийн харцо оха гучуйоккхий? Шайн бидӀат оха гучудоккхий, боьха бидӀат дуй церан, оха гучудаьхчий, бусалба дин леладайта маьрша. Бусалба наха шух жоп луш бу-кх уьш. Шу лаьй ваххабисташ шайх жоп далийта? Они за вас отвечают. Шу представлять деш, вай представлять деш, в обобщённом форме жоьпаш луш Ӏаш бу-кх и нах. Бусалба, хӀан-хӀа. Бусалба динах церан жоп далийта вай бакъо яц, вай бусалба далахь. Уггар бусалба хила дезаш ду вай. Цуьнца хӀоттаделла нохчий а долуш бусалбанаш вай хуьлий? ВаллахӀи, дуьхьал Ӏарбойн Ӏеламнах кхуза хьабаьхкича, шайн нохчалла аша ца йитар бахьана долуш, дин дӀа ца даьлла шух аьлла, хӀара хеза шилаг ду-кх хӀара. Шайн нохчалла, шайн къоман хазалла, гӀиллакх аша ца дитар бахьана долуш, дин дӀа ца даьлла шуна юкъара. Хьовсийша дуьхьал, вай цхьаболу кегий нах бу ГӀалгӀай чу дӀа а боьлхуш, ахӀлу сунна, суннат ахӀлу Ӏеламнах бу цигахь бохуш, цаьрга ладугӀуш лелаш. Илсхан-Юьртара Хьаьжа, къаддасаллаху сирраху, ГӀалгӀайн махка а вахана, соьгӀнаш керахь а долуш, Ӏаса а эцна, масех мурд эцна вахана, цаьрга «Ла илаха иллаллаху Мухьаммадун расулуллах» боху дош алийтина цо цаьрга. Тахана дуьхьал бекхам хӀун бу цхьаболчу, цигара тилбелла хила болуш болчу нахера? Оцу воккхачу велий, цуьнан тӀарикъатах, цо дена хила долуш долчу беркате Къуръанций а догӀуш, пайхамар суннатций а догӀуш долуш долчу тӀарикъатах кхаьрдаш бу уьш тахана. Вай, «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان» ма боху Дала, диканна дуьхьал бекхам диканиг бен буй? Диканна дуьхьал бекхам диканца бан бе. ТӀаьххьара дӀадерзош, оцу аятаца боху вай. ХӀокху вай паччахьо Рамзанас, Дала Ӏалаш войла хӀара, вайна массо а агӀор, дин агӀор, дуьнен агӀор дика болх биний кхо? Кхо санна биний вайн цхьаммо иза? ТӀаккха вай хам бан безий? Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من لم يشكر الناس لم يشكر الله». Цхьа дика болх хьуна хьакхаьчча, Дала и шегара болуш болу дика болх хьакхачош цхьа лаьш кечбо. Царах цхьаъ яр ву. Далла баркалла олуш дац шуна шу, ша динчунна шу хам беш дац шуна, и хам, и дика шуна хьакхаьчча хила волуш волчу оцу стагана шу баркалла олуш дацахь. Цунна шу диканиг олуш дацахь. Тахана вайна хӀокху паччахьо бина хила болуш болчу дикачу балханна дуьхьал вай уггаре хьалха Далла гергахь важиб долуш верг мила ву? Ӏедал балха а хӀоьттина, алапа хьа а оьцуш, уггар цуьнан чӀагӀалла чӀогӀа ю шуна. А вуьшта бусалба дине вай диллича, массо а бусалба стага тахана вай динан мостагӀий муьлш бу? Вай динан мостагӀий муьлш бу тахана? ВахӀабаш бен бац вай новкъарлонаш берш. Тахана гӀазкхий, керстанах, христианаш хуьлуш, муьлш хуьлуш, вайн динан агӀор цхьанне новкъарло юй шуна алийша? Посташкахь сецош дуй вай, вахь дохуш дуй вай? Да ма дац вай. Тахана Россин пачхьалкхана тӀехӀоьттина хила волуш волу паччахь, Россин пачхьалкхехь коьрта маьждиг, тӀаккха хьадоьллучу заманчохь ша цо дакъа лоцуш хилчи, тахана динехь, вай шариӀатехь бакъо яц дуьхьал хӀума ала. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатехь ша хӀижрат дина дӀаваханчу хенахь, вай дийца ма дийцинара къамел, уггар хьалха гражданский кодекс вахьадиллина цо, жуьгтий хилла шуна Мадинатехь. Элчано аьллера, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташна шайн дин хир ду, бусалба нахана шайн дин хир ду. Делахь, вовшен барт бийр бу. ХӀун барт бу беш? Вай юкъара машар бохабойтур бац. Вайна зулам дан тӀекхевдинарг вуй, Жуьгташна зулам тӀе тӀекхевдинарг бусалба нах царна тӀехӀуьттур бу, бусалба нахана зулам деш тӀехӀоьттинарг, бусалба нахана зулам деш цхьаъ валахь, жуьгтий бусалба нахана тӀехӀуттур бу аьлла. Элчано вахьйдиллина долуш долу Сахьифатул Мадина, и цӀе йолуш, история вахьйдеана ду-кх иза, Мединский договор. Мединский договор до судного дня дӀагӀур долуш. Вайца бертахь буй уьш? Кхечу динехь болуш болу нах. Вайца машаре буй уьш? Вайца бертахь буй уьш? Вайца хьан барт биний? ШарӀо, Къуръано, пайхамар суннато и машар вайга ларбе боху, бохий, Хьамзат? Вайца дика хила боху Дала Къуръан чохь. Вайца маьрша волуш волу керста стаг вуй? Цуьнца дика хилалаш боху, вайга машар хьахо дина волчо, машар тӀелацалаш. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة, бусалба нах, машар шайга хьахо дича, массо а оцу машаре гӀолаш боху Дала Къуръан чохь вайга. Тхо дац шуна цхьанне дена дуьхьалур долуш хьехам бийр болуш дац шуна тхо. Цхьанне дена озабезам бина хьехам бийр болуш дац шуна тхо. И Мухьаммад со шуна вевза, тахана Ичкери йолчу замангахь дехьа маьждигехь, хӀокху чохь дуй хьуна, шаьш бакъалехь тешалла дийр долуш нах бу, ерриг оршот оцу чохь лела аш. ХӀетахь дуьйна дӀа ваххабиш дуьхьал хьехам беш дуй тхо? Бакъ дуй иза? Тахана Рамзан-Хьаьжа вайна веачи, вай даккхийдеш ду. Тахана Устрада Аргун гӀали чу а веана, кхо вайна беркат деана шуна, кхо вай самадаьхна шуна, вай кхин а чӀогӀа самадовла деза шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Оцу ИбрахӀимас аьлларг дарий, оцу тӀехь барт чӀагӀбийр бу вай Дала мукъалахь, хӀинцачул тӀаьхьа оцу дайш, доьзалш, цара жоп дала деза, ваххабистех, ИГИЛ, Ӏакъидатех царах дӀакхетий, цара жоп дала деза.